bangsat ci wé. Hanya bermodalkan satu huruf P. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisinya tembak dengan P. Apa dah? Pendekatan lebih awal. Mesra. Sarudin. Mesra. Oyang iya, koneng iya. Nah, kéngkén, Ibu? Adi bungut yang boleh masuk. Gue jelék bodoh. Adi bungut. Jelék potongan bungut. Makasih, Bu. Ngerang, gerah, ngerang. Wah, lama yuk. Ngerang, Banjar Barong Tabanan. Iya. Ngoyong dulu. Aduh. Banjar Barong Bangli. Ini sing main juara. Semangat. Pada pesu bebungut tujuan. Sebiwur engkén. Oh. Sing té nepukin bungut kéné. Sing semua, Bu. Sing orang potongan benyah. Ini udah suun magambar. Wendang demen. Coba seruat gitu. Aduh. Ini kan, Pak. Sing ngoyong, sing kenyal Bang Yu. Kadén ci barang bangkung cang tuh. Langit nih. Oh, seperti biasa. Oh, pak, pak, jet gitu. Pak, pak. Jangan ngoyong bareng. Jangan ngoyong. Ya. Sanggar komunitas Medang Sia luar biasa. Tepuk tangan buat Medang Sia. Hebat, hebat. Jomba, jomba, jangan. Pak, pak, pak. Bareng jago. Aja onyang. Gaim, gaim, gaim. Pak, pak, jé. Sulingé pang sing ngoyong, pak, pak, uit. Ngerok. Siap-siap, bro. Bareng aja nasi angin. Wah, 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 pak, jé, gitu. Ora, oh, oh, iya. Pas lebihan, ngene kan, empat, empat, jet gitu kan. Tapi aja onyang, jet gitu. Aduh, bungut ya. Ini nih, coba, ini gamelan nih, jet. Bareng suling duit. Nih, kayak kolok nih, kolok. Bu, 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 kolok, kolok. Jangan, Pak, Pak, jangan. Oke. Siap-siap, bro, siap-siap. Ngerong kena, ngerong. Oh, sabri sekolah ih. Ngerong, pak, pak, pak. Waduh, lambat, lambat. Iya, oh, lambat. Iya, wah, konen. Ada cowok. Yang segede ini dia. Wih, galak ada di kolok. Masa ada kedai ini? Sok cool gen kolok. Ulang, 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 ulang. Itu yang dua, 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 kamu. Siap, siap, bro. Iya, bro. Joget terus, yo. Sakit rasanya, ya. Wah, ben jebok mau pinter seorang nih. Megai sing. Ngerok. Ini di kolok, di kolok. Aduh. Aman, Bu, jelema niki aman, aman. Terus terang, dia nak sing percaya, oh, keriki nak sing ada nyen, ternyata rame luar biasa, suksma ping banget, panjak Trisakti ini luar biasa. Zaman jani kadang dia nak bomot gumi Tabanan kan hiburan. 7 hari yang lalu di kota Tabanan dan tinggal japat balik. Mangku lanang, istri, klian, pecalang dong. Sakit hati di begini. Kadang dia nak kenapa jadi bin Tabanan ngaturang ayah bin, besi ada membalik ternyata di kiring jagat Ubung. Sepisanan semeton titiang ring Kupang ngelestariang seni dan budaya Bali rauh mangkin nonton niki luar biasa sebenarnya biasa sami. Ibu-ibu khusus sampunang kali ini kan. Udah gede. Bukan jam dasar kiap lain. Nggih, Om Swastiastu. Nggih, punapi kados semeton titiang sareng sami becik? Sampun ngajeng samian? Durung. Nggih, kena durung masih. Polih nasi mara buin mula lén. Kasar ba jagat seni bersatu apalagi. Mara negak yang langsung seret. Abang ada yang pragina, mau jelas pragina. Mau tas gadong masa belandang kocokan. Bah kenapa polih nunas nak mula lén, takénan tiang karya napi niki, Pak? Takénan tiang ring belakang, mau karya ngenteg linggih. Ih, sareng kuda niki, wah duang banyak ternyata. Di jumah dia gaé gedé niki karya ageng gedé niki nak satu désa niki hébatnya duang banjar bab duwé niku luar biasa ya duwé niki persatuan hebat hebat. Jumah dia di Bangli nak gumi linggah mula seken persatuan sing ada tapi nuwut-nuwutin. Bangli jumah dia apa yang milu ngetop di Bali kita milu. Udah kerawan. Jumah dia nak kénten asal ada penonton, iya kerawan. Makanya dia nak siap jumah dia nak kénten Pak asal bu mulai. Calonarang mah biasa sigi di Tabanan kerauhan. Jumah dia ngadang arja kerauhan. Pak ring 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 iya. Makanya bingung. Nak itu kena ketok itu milu nak di Bangli sih ada nuning jumah dia pura pedadian. Yang saking Taman Bali asli Bangli yang kos ring Batubulan. Kawitan Batu Madeg, Bobi Batu Akik, Astungkara Bungut Batu Kancing. Gue semangat ibu. Orang-orang bungut ah. Yakti bah, yang kedua orang jelék yang berdiri di Bangli nak mula kénten. Pura pedadian, dadi yang jam 21 insang nyungsung barong tengah barong. Pas muda kion penelan galungan kesolahan barong. Wah, barong Melayu berkerohan pedang. Wah, iya, bingung dia. Dadi ajak 21 ajak 16 kerauhan. Pesisa bin lima termasuk tiang. Kéngkén carané ngejuk, terpaksa tiang milu kerauhan. Daripada sing mandum. Nah kerauhan di mana aluh nempa, peneang lima nang ngregeh kerauhan koné bin. Bah, milu dia. Otaknya bebeler. Kéngkén jadi carané pang maan ngejuk ané paling jegég. Cuma dia anak masemir punya gedé kerauhan. Sore ini main TikTok, petangnya kerauhan, makanya bingung. Otaknya beler pang maan ngusut bangkangnya pang maan ngisi sarwang kerauhan. Tulis sing ngidang, mata bakadong ngidem, bakadong ngregeh. Otaknya majalan mata ngidem, cunguh doang. Adakin. Asal mi, buahnya tak bajang. Asal mau GP, udah buahnya. Udah datang. Makanya kadi mangkin liu, nak matur duwak, nak ngomong duwak. Jumah dia kasasuun musuh nak misi Dharma Wacana. Ayo nih, semeton sareng sami niki ring wewidangan jagat Bangli. Mangkin ngiring ke pura nunas, ica nunas artiné ngidih, ica artiné kedék. Bingung dia, ngujang kedék idih. Yén mbok kedék bekaruan seger konén karuan. Jumah dia di Bangli siu dana kedék. Sing di lemah seger nang masih. Konyang lemah buduh. Semangat. Mula penggemar bungut yang ibu. Makanya kali niki liu nak matakon, blau. Blau tu uling ngejo, tiang uling Bangli, ngujang boe kéto, ngujang giginé kéto, ngujang mesti kalong puluh ampura nih. Tiang matur gitu sani semeton tiang niki ring wewidangan Ubung. Niki bukan kalong puluh, niki wénten sejarah. Pekak tiangé mangku, bapan tiangé mangku, tiang niki calon mangku. Makanya dari tiang niki anggap gén tiang gladi mangku. Makanya di Bangli niki mangku duang saé. Yén Taman Bali niki Bangli daerah Kelod. Dua wénten duang saé. Yén Bangli daerah Kelod, patah kadi niki jero mangku memantra. Napi yang membeda cara memantranya? Yén jero mangku jumah tiangé nak polos-polos. Contoh. Jero mangku jumah tiang. Wai wede aso wede wede pranyam suko jriyam dharma santanu widadam sabda sabda wadaya umrari sabda subara jaya nama nama swaha. Jero mangku jumah tiang. Yén jero mangku di Kintamani lén mantra. Kintamani, apa ya bantané kéto orangnya dengan logat Kintamani. Mangku di Kintamani. Meratu Baduka Batara. Niki sampun katuran daksina amadaging lupa. Ane kunteran nika jadi baginda tan wénten kacang komak kaniang kacang kara. Pemerang Risa Pramesiwa Raditya iya nama nama swaha. Kintamani. Makanya liu berpikir apakah dia melecehkan, apakah dia salah. Nénten. Daripada raga bes aéng mamantra tapi sing nawang artinya sama dengan pocol. Kesederhanaan, tulus ikhlas kadi semeton titiang niki nangun yadnya di Pura Puseh, Pura Balé Agung, astungkara ke depannya jagat niki. Lemah ripah loh jinami. Sarengin penabuh luar biasa. Sanggar Kolok. Sing sentimen, sing. Woi! Agak dini di Bangli mau kecetik. Jani Pétruk pesu. Gamelan gedé ké. Dingeh kan, dingeh. Gamelan. Bé, bé, bé. Loh. Inggih, semeton titiang riki ring wewidangan Désa Adat Ubung. Ping kalih nika ring wewidangan Jagat Kupang. Minab wénten silih tunggil sané jagi makawin. Liak Ubung! Liak Ubung! Mangkin niki cobaken wénten bangké majujuk. Mara pesu konyang kuluké ngalun-ngalun. Inggih. Nawegang ring semeton titiang. Nyama braya jabané Gusti Panembahan Sunan titiang. Wewidangan Jagat Ubung, sapasira sané madrebé kalawan sekaran iring bakta mriki ka panggung. Mangdané becik antuk upakira. Napi selanturnyané? Apa né apa mai? Bangké né. Udah ben ngaba bangké, bangké bus standby. Oh, ada bangké paling. Sing ada bangké paling. Oh, uling tuni ba majujuk bangké. Hah? Ba magamelan sedih. Teka bangké né, dikit, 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 dikit. Nyén to. Nyén pesu, buka malang bangké. Cang pesu. Ci gamelan bangké. Cang bangké. Héh. Tumbén ngayah mai. Penabuh matolihan nah. Anda anak muda. Anda anak muda berkat siapa? Karena orang tua. Tanpa ada orang tua, tidak mungkin Anda akan bisa melanjutkan ekspresi Anda di depan publik. Jangan coba-coba penampilan ditunggu oleh masyarakat, penampilan legend. Legend tampil, tapi Anda bertentangan dengan penampilan orang tua. Mara nak tua pesu nglek-lek angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan saya. Eh, anak muda bangsat sih, wéh. Mara orang bangsat ciwé di belakang. Héi. Brian poin sih wé orang. Mana apa? Bangsat ciwé, bangké. Masa bener? Dedane orang bangké apa kéné? Makané da penabuhé pelihanga. Da penabuh pelihanga. Pragina harus kerja sama. Kerja sama. Ada penabuh magamel pragina ngigel. Bé yén cang orang kéto kéngkén. Ngigel. Ngigel. Men. Yén cang orang bangsat ciwé kéngkén. Awak sih ngomong kéto. Sing bang ngigel. Melah ngomong ah. Bén cang sing bang ngomong, coba orang bangsat ciwé. Sing baanga cang ngigel, sing ajaha cang ngigel, tapi masyarakat Ubung masih tetap mencintai. Kelebihan seseorang jangan disamakan. Sing baanga pentas dija di Badung, mai ka Tabanan penebel aja. Terus, saudara, nu demen kena coba. Boy, boy, ya undang mai ngaturang ayang ngigel ada penebel. Ngigel. Emang ada dapur. Ada dapur yang cai. Pesu. Pesu. Cang ngigel. Gamelanga. Ngigel. Ngigel. Kerja sama. Kerja sama. Cai ada ya. Karena penabuh. Benar penari. Yang cang. Harusnya ngigel. Ngigel. Benar. Penabuh apa tuh? Ada baru tuh. Baru tabuh apa? Angklung. Angklung. Benar. Yang angklung versi dini di Ubung. Hah? Tabuh apa? Tabuh bangké. Tabuh bangké. Benar. Cang matakon kecai. Mungkin. Mabalih calonarang. Oh, sai cang ngigel calonarang. Sesai. Oh. Yang ada calonarang tabuh angklung misi bangké. Misi. Bangké itu ngigel apa sing? Lah, ngomong ceplas-ceplos, Anda boleh berbicara di depan publik. Jangan dianggap sepele, masyarakat Ubung. Intelektualnya, spiritualnya luar biasa, tawang. Mara kéto. Gamelan igelang ibané. Matimpal. Matimpal. Timpal cang. Aran bo calonarang bo karena bangké metekel, masa bangké metekel. Kéné yang ibané. Pang sing menyalahi aturan bertentangan dengan penabuh. Bener cing lah timpalé. Cang lah timpalé. Bener lah timpalé, mecang gamelan kéto. Ngigel. Ngigel. Hargai timpal cang, hargai. Maaf. Oke. Dong oyo, dong bener makan. Pas timpal saya kita ji. Bikin emosi sini. Men? Cuma baju miyegan mai. Karyo doang. Ini boleh caci jacau di Bangli. Ati tiang biar beda, biar joh. Bangli penebel, namun astiti batin ini angon kena tawang. Tidak emosi main. Sing ya, miyegan. Bertimpalé magamel, Bro. Bener timpal magamel. Medang sia, cang lah timpalé. Oh, medang sia. Bener. Cang lah timpalé. Timpal. Cang matakon kén cai. Nggih. Ben lo cing lah matimpal. Timpal. Mén cai mai. Pura Puseh. Pura Puseh Ubung ini. Ija ci bareng. Ija naik mobil. Betul. Sing mobil cangé. Adi sing yo orang nyemput tadi. Lo timpal cing lah, yo orang nyemput ke Bangli. Sing idangé kolok mencret. Di kolok mencret, aba ko anu ko UGD. Ngomong melang timpal, péh, mara mau timpal. Timpal? Dukung kedang cing ngomong. Deng lék-lék, ya mai beneng. Ke Ubung penebelé di mobil cangé bareng. Beli bensin. Sing beli bensin. Nyén beli. Tuh. Cang. Mén tunian tuh mereren di itu di marga tuh. Oh, sate. Kemudian? Sate ini condong. Sate. Oh. Lah ya, cang sini. Pulang nambah cang, Bro. Nambah. Di Bangli sing ada dagang gitu. Sing ada. Ya, John. John. Pindo nambah. Pindo. Dak, nang sini. Bedak. Nyén mayah. Bro. Tumbén yang kéné. Ngayah naik Ubung magenep korban yang. Yang matemu, matimbang wirasa ring semeton nyama braya, uti Panembahan Suryan titiang. Ngajak timpal. Enak di mobil tiangé negak, di muka ya negak. Péh, di muka negak mecil api menekang batis ya. Sombong cerbot. Ané ngelah mobil dori di garasi ini medem. Yang sing masalah, itulah enaknya mereka, anak muda, tidak menghormati orang tua. Orang tua tidak dihormati oleh anak muda, tidak masalah. Kalau orang tua tidak dihormati, jangan coba-coba anak untuk melangkah ke depan. Buktikan kata-kata saya sebagai orang tua. Lé, jangan ngomong. Nah, jani kéné nih. Jani boya tawang mula penggemar Pétruk liu nih. Tapi cang kéné jolas jujur mumpung ada orang ayah. Nah, jujur kita terbuka. Dija keljang sabuk ané. Apa? Adi liusan baru macelep. Eh, foto, Kak, foto. Ada cewek-cewek, "Kak, foto." Ada PKK, "Kak, foto." Cang li bucu ada ngrunguang. Abus, dia nggak bos sabukan Bangli, men. Bukan ada sesabukan. Men? Legend. Yo, nah, mau sesabukan kalau legend dong orang cai mai ka Ubung, béh, Kupang Timur, Sumbawa, Sumbawa. Eh, lemah cicing. Duh, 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 duh. Nih, nih, nih. Nih, lawanan, nih. Ah. Sing. Jangan masalah. Yén pada iya ada mundur, dia langsung ada iya, ama kéweh, apa bin batu. Sing anu. Lo boleh angkat, tapi iya, boleh arak, boleh minum, tapi pakai ukuran. Ah. Ampura. Sing aman bin kena arak yo, kéné punah sesabungan penyéwéané punah. Aku sing ngabuk penyéwéan ngujang nyak kunyang panjang-panjang jegég merebut butuh legend, legend, bungut legend. Betara ijo. Men? Usaha balengku. Menang. Yo, patuang. Niskala beneh ben nglaksanang apa-apané, selamat, ama sada punah. Mati di tempat, jangan coba-coba. Dah, sekarang orang cai mai ka Ubung sama sesabukan kecil. Makanya urin, cang carané kéngkén. Cara? Men. Cang mau biasa mai. Oh. Ida orang tu, ida mara di belakang. Ah. Bah, bosi kalung. Oh, iya. Bah, jang tiang mau. Ampura semeton pemuda sareng sami. Yang mau biasa niki, niki kan mara pergino di sini. Yang berbicara apa aja, jangan menjelekkan saya. Ah. Coba, cai. Coba cang munafik jadi ilmu. Men carané. Yén cang. Hah? Cang ngomong sesabukan. Men carané di PKK. Wih. Muda-mudi, Pak. Jegég, jegég. Kéngkén. Kéngkén. Hanya bermodalkan satu huruf P. Hah? P. P. Oh, mana cewek? Menyat, oh, kenyataan. Oke, itu mah aduh. Waduh. Lu main-main kena dua. Wani cang semangat kan main dong. Main, ya. Ada tedun muda-mudi lewat ini P. Ah. Ada ibu-ibu P. Ada ibu pajang P. Cewek seman tabrak carry payu cang. Ya, bener-bener nih urin nih. Dija dulu satu huruf man cewek. Satu huruf. Pas ngaé-ngaé buktikan. Buktikan dapat cewek. Hah? Cang main dulu di jani orang, oh. Hah? Uli pidan cang biasa. Bener? Saya. Dua orang cengeken. Hah? Bupati. Wirya Tamun nih, bo level. Beli main kan ada sini. Eh, Pak Bupati dong kan. Cang berbicara apa adanya. Oke. Dia main-main. Yang beli main ke Gumi Tabanan. Hah? Ngalih cewek. Hah? Pelajarilah situasi, kondisi cewek, apalagi hubungan wilayahnya. Kabupaten Tabanan. Coba-coba ke legend. Oh, P itu maksudnya pelajari. P. Pelajari. Benar. Oh, berarti P itu pelajari kan? Pelajari kan? Men? Ada arti. Sut pelajari? Pelajarilah Hah? situasi cewek di Ubung. Di Ubung. Oh. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisinya, tembak dengan P. Apa dah? Pendekatan lebih awal. Dia main enak tuh. Oh, gitu tuh. Pendekatan lebih awal. Ya. Biar subuhnya pendekatan. Pendekatan kalau sudah kita kuasai, Hah? kedua belah pihak. Hah? Cewek itu Hah? tembak dengan P. P apa? Marusan pacaran. Anak muda, anak dengan cewek, Oh. pasti pacaran. Pacaran? Bener. Yang subuhnya pacaran? Udah pacaran cinta, sama-sama cinta. Hah? Kalau kedua pihak sama, tembak dengan P. Apa, P? Marusan Hah? padik pinang yo mai ke Ubung. Oh, padik pinang. Bener, oh, iya. P dong. Yang subuhnya padik pinang. Kedua pihak sama-sama setuju. Oh. Tembak dengan P. P, P. Marusan perkawinan, pernikahan, pawiwahan. Main-main. Oh. Kena dua. Oh, yang halo-haloan yang nganten sing ada perkawinan. Sing yang perkawinan. Hah? Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Eh, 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 ngoyong, eh, eh, sini. Waktu main orang. Mari ijo, naik kadang demen konyang-konyang intelek-intelek kualitas tinggi konyang. Karya ageng mau tamu main sini kurang orang perkosa. Awak seniman legend, seniman lawas perkosa. Yang mau orang perkosa berurusan dengan hukum. Jadi hukum itu sing mandang bulu, biar jenderal, biar apa boleh hukum kalau kan cai. Perkosa yang diperkosa P ciman. Polisi. Sampai penjara. Kasal Bang Oy. Udah sekang. Yén bo penjara, dong orang nyaman di penjara. Tuh berita hoax. Pasti tersiksa, batin tersiksa, tidur sing enak, makan sing enak. Pasti di penjara Pétruk langsung reres. Kasal rung reres inik-inikang tembak dengan P. Pengabénan. Nih, pedang sia nih. Pedang sia, nyemak baleganjur. Jung, ujung, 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 ujung. Macet jalané. Wénten napi niki, Pak, macet? Wénten pengabénan. Sira ngabén? IP. Pétruk. Wuh. Pendekatan. Pendekatan. Lawan, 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 lawan. Yang kalah. Lawan. Lawan, lawan. Iya, punya kalah. Yang kalah kan. Biasa. Tumben main. Ubung. Siap ngidang, ngumatiang pergi wayah. Maaf, nah, tiang sih, ya. Dan merasa tiang. Tiang ceplas-ceplos berbicara, tapi akhirnya bagaimana? Terpojok tiang. Menang, cai. P. Pétruk pengabénan. Antusias ketawa masyarakat, tiang kan masalah. Anda karena bisa mematikan orang tua, Anda ketawa, memang benar. Tapi, nih, begini dia tuh jelema bangsat. Tiang kan ngerti, tumben tiang kéné, yang nih. Kok bisa mematikan Pergina legend, tiang heran, tiang terima apa adanya. Saya kalah, Anda menang. Anak-anak muda, menang Anda mematikan orang tua, tapi di mata orang tua, menang Anda kecil bagi mata saya tuh. Yo coba-coba, cai nah. Depan publik, cai. Ngidang macam jelema tua. Tiang matakon ke cai. Gedé bayun ciné. Gedé. Yén ci gedé bayun ciné. Hah? Ngidang enak tua. Eh? Cang jelema tua. Ngaé cai. Molah cang ngidang. Adi liu gedé tuh. Yang penting kan arak. Bé, orang arak, orang arak punya pasal kéné. Eh? Punya pasal kéné. Melah ngomong cak. Men? Yén cang punya, ampura ring pemedek. Sareng sami ngalor ngidul napi punya napi kéngkén atau titiang iwang napi patut. Punya. Bé punya. Nah, yén bo punya, kak gedé beli. Ada ben, ada ben. Makanya nih. Sing cang matakon. Hah? Kena sing awam tekén arak itu. Hah? Ada itu kan buling pidan ada nih. Satu seloki, dua seloki, kan gitu. Satu seloki, dua seloki, oh, biasa. Bin lebihan cek. Lebihan cek masalah. Nyak luung bayuné. Ah, luung bayuné. Ah. Bayu luung. Man? Ulun nasi injun. Nasi injun batis magrijogan. Maaf. Tiang tan masalah penyajian semeton tiang ring Ubung. Pecalang, napi ja wau. Né kak, né bang, né aman ya dong. Ah. Beli cang tuh. Hah? Bang cang, apa makelentong. Tapi sing manarak. Sing tong waktu habis itu. Ah, waktu habis. Nggih, ampura. Sing yang pentong kok bak habis. Man. Yo antusias udah mendukung Pétruk seniman gitu. Suksma penabuh. Luar biasa. Tepuk tangan, luar biasa. Antusias, wénten ané titiang, pemedas sami-sami. Gitu. Wénten atur titiang menawi ten manut ring tekayun, ampura. Diatur titiang ten bawa pentas ring PKB sampai kita ngomong apa adanya. Apa nabi lu jani? Nah, titiang lepikan. Oh, Bang. Sing nawang berita terkini. Berita terkini? PKB Denpasar setahun sekali biasa. Setahun sekali? Tabanan ngelah PKB. Mah. Ngelah. Ngelah. Ngelah itu macam-macam, Ji. Iya. PKB. PKB. Pemuda Kupang Ubung Bersatu. Pemuda Kupang Ubung Bersatu. Ah. Langsung tembak dengan P. P cicing. Dan dari nika Pemuda Kupang Ubung Bersatu, tapi suksma titiang prasida rauh ayah tangkil. Ring kacunduk ring iratu sareng sami. Ledangan kampurayang. Nah, jadi gini nih. Jadi apa? Sap bedukung bejugja kejak dua. Jadi kéngkénang kadung alor ngidul. Awak pengayah tu. Ngujang jadi sembarangan pengayah. Upakara apa koné jemak? Gaén muani apa? Mébat, upakara, tetaring. Bener tetaring ada sebuah peragat. Wawalungan. Bener ané jemak jani. Istri-istri pun memargi. Bodoh. Jani gini. Serati banten, bo. Do ego nak wani tu. Sing demen kéto, Cak. Jani selain ané istri-istri, ané kén kenyel aturan budal. Oh, gitu. Pang bergiliran. Oh, nah, dini nah, di Ubung nah bebas. Oh, gitu. Oh. Bebas ada saling dukung. So, jadi gini. Masalah anu mungkin yang masalah, oh, masalah sing ada. Jadi gini, ya. Pang sing kasép, pang sing lambat, ragu pengayah. Terus.